Sorry. Hello, uh, miphun hawi dawt hna. Nan dam cio hna maw? Lungmili Ministry min in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Uh, tuzan, tuzing caan thiang tiang. Uh, Bawipa nih a kan zaangfah i. Sorry si. Damnak a kan pek caah kan Pathian min thiang kan thangṭhat. Ka pa zong zing ni ceu dawh a phaktertu kan Pathian a min thiang kan thangṭhat. Ka pa na cung zong kan lawm. E tuzan zong kha oi dang ning bantuk te kan te donghnak nawlpiak ṭhannak a donghnak bik kan phan cang. A donghnak taktak si cang. Tuzan kan vun dih hin cun thaizing lei khan cun te Bawipa nih a kan zaangfah i ka pa hna nih caan a kan pek ahcun fian lonak halnak tete kha kan rak tuah lai timi te kha van chim hmasa ka duh i hika hin Cathiang Biakam Thar chungin Rom dal hlei dal 12 cang 19 te khan ka vun rel lai. Phuhlam hmang hlah u, ka naule hna, Pathian thinhunnak tu nih khan cucu tuah deuh ko seh. Zeicahtiah Cathiang nih pei phuhlam cu keimah rian a si. Keimah nih ka lehrul hna lai, tiah Bawipa nih a ti, a ti kha. Cathiang relmi Bawipa nih a tharchuahnak in pek ko seh. Ka pa hramthok thlacam ding kan sawm. Thla ka van cam ta lai. A thiangmi ka Pa, tuzing zongah na ṭhatnak na kan hmuhter ṭhan. Hika ah ri le ral i na rawtmi fanu fapa hna he zum hmangin na bia hawikomhnak nei ṭhan kho ding i kan nunnak lam cio na hruaimi cungah hin kan i lawm taktak i Tuzing zongah hin Moses cauk a donghnak a simi cauk donghnak lawng si loin a donghnak taktak zong kan phan cang i nihin zongah hin na lamhruainak a thar in kan herh. Hika hmangin na bia ah thluachuahnak a thar in kan hmuh ṭhan khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih lam kan hruai hram ko. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm hringhran ka pa. Siseh, tuzan zong kha te a donghnak ah a ṭhat tuk caah khan a zohmi paoh nih like le share te khan kan bawm hram u timi te kha zaangfah nawl ta hna ka van in duh ṭhan ko hna. Siseh, ka pa na sinah caan kan vun chanh. Asile a sunglawi tukmi caan kan hung phan ṭhan i Tuzing cu Moses cauk panga lakah a panganak a simi Deuteronomy tiah kan rak theihmi a sullam in kan leh i nawlpek ṭhannak timi cauk a donghnak dal 32, dal 33, dal 34, dal thum a ta dih a ti a si ṭhan. Le kha a dal nih a tinhmi a tlang i Nizan i kan cawnmi dal 30 le dal khat a cungah khan tlangtarmi a um i cucu dal 30 le dal hnih a dihlak khin ah hrawm kan ti ko lai cu. Cucu tlang a tarmi cu Moses hla hna ti si. Hla a biapi ngaingaimi kan phan i nizan zong ah ka chim cang kha. Laimi hi bianak in hla hi lah maw Pathian nih a kan tinhmi si deuh rua ka ti caan hna hi a caan caan a um. Laitlang i Pathian rian kan ṭuannak ah hin kan hmuhtonmi chung i kan hmuhmi cu hla hmangin Pathian nih hin Laimi hi kan hruai ve ko ti kha ka theih i cucaah cun atu dal 30 le dal hnihnak hi Moses hla timi hna hi Pathian biak a tui deuh lomi zong nih hla i an nan tui ahcun hi hi ṭha tein nan rel kan cawn a si ahcun a ṭha ngaingai lai dingmi thil pakhat a si. Kha hika Moses hla timi ah hin caang khat le caang hnih ah kan hmuhmi cu hlaphuahtu Moses lungput hi zeitluk in dah a rak khuaruahhar a rak si. Hla a van phuahmi hi aho nih dah cu hla cu a ngaih lai i aho sinah dah phuah timi zong kha caang khatnak aa dawh taktakmi cu aw van hna na hna chi law ka chim lai. Aw vulei ka hmur ka chuak hi ngai tuah a ti i. Moses nih a hla ngai dingah hin lei le van a kawh tinak kha a si i Abraham thawknak zong a ṭha taktak hla bia bak a si ko. Aw van hna, na hna chi u law ka chim lai. Aw vulei, ka hmur ka chuak hi ngai u tuah u. Van ruah bangin ka bia hi sur seh law, dapti bangin ka bia hi tla seh. Ramhring cung i ruah bantuk le thinghnah cung i ruah bantukin sur seh. Dapti a tlak i lei a hnawnter i ruah a sur i thing le ram vialte ca thluachuah a phurh bantukin Moses ka i a chuak hngami hlabia hna nih hin zei bantuk thluachuah vanluhnak hna a phurh timi kha hlaphuahtu nih a hramthawk i a van hmanmi kha a si. Cuticun caang thum le caang linak ah hin Pathian hi zeitluk dah a lianngan i zeitluk in dah Pathian hi a thianhlim, a din, a fel timi kha hla in a van hloimi cu zeitintiah Jehovah min cu ka phuan, kan Pathian lianngannak cu phuang u. Amah cu lungpi a si i a tuahmi cu tlam a tling. Zeitintiah a lam vialte cu a dik. Biatak Pathian le diklonak a ngei lo, a dingmi le a dikmi a si. A ṭhat khawh ning Pathian lianhngannak kha Moses nih hmaisa bik ah hla in a van hloinak, Pathian a lianngannak, a dinfelnak, a ṭhatnak kha hla in a van hloimi a si. Le hika ah hin caang nganak in a hlabia ah ai a hong pialmi cu cu tluk i Pathian a lianngan i fel lio, a tlin lio. Mu caang nga in cangnak ah hin minung hi zeitin dah a chambau, minung hi zeitluk dah a tlin lo timi kha hlaphuahtu Moses lungput ah Pathian lianngannak tlamtlinnak a hmuh le cangka minung lei a van hmuh tikah cun zeitluk in dah minung hi a rak tlamtlin lo timi kha a van phuah ṭhan i anmah le anmah an i hrawk dih. Annih cu a fale an si lo, dotla an si lo caah aa mermi le a kawimi chan an si. Aw mihrut le fimnak a baumi hna, cu bangin maw Jehovah cu nan lehrulh lai? Aan cawmtu na pa a si lo maw? Aan ser i aan fehter a si lo maw? Tiah khan minung lei tlamtlin lo ning, minung fel lo ning kha a van phuan. Cucaah cun hi hlabia kal ning hna hi kan theih a ṭha i Pathian tlamtlinnak felnak a van chim dih in minung tlamtlin lonak le fel lonak lei kha Moses nih hla ah a van hloi ṭhan i cuticun caang sarih in caang riat ni te hin zeidah kan hmu tiah cun minung nih a ruah awk a simi cu a luan ciami a tuanbia ching kha Hlanlio mi hna kha philh hna hlah u. Chan tampi kum hna ruat hna hmanh. Na pa hal law an hmuhsak lai, nan upa kha hal hna u law an in chimh hna lai. Cungnung bik nih miphun hna ram a phawt lio ah khan Adam fapa a ṭhen hna lio ah khan Israel tefa an tlawm tam rup in mibu hna ramri kha a khampiak hna. Hika ah Israel mi hna nih zeitik hmanh ah an philh lo dingmi an tuan biahlun kha hlaphuahtu Moses nih zoh u, maw mitling lomi hna, misual mi hna, zoh hmanh u, nan tuan biahlun khi tiah tuan biahlun ah a hei kirpi ṭhan hna i. Hello. Hello. Thei maw? Oh, zeitin ka pa? Oh. A thei ko te a ta a. Thei ko ko te. Mm mm. Oh. Singai. Tha cu ti cun hlei hla sertu nih hin Minung tlamtling a tlamtling lomi minung pawl nih khan an philh lo dingmi lio an tuanbia kha ruat ṭhan dingin nawl khuaruahnak a van pek hna i cu hnu ah cun dal hra in dal caang caang kua in caang 14 tiang ah hin Pathian nih minung a thim hna i miphun a thim hna i a hruai hna i a kilven hna i a cawm hna timi kha a hun chim ṭhanmi hi ka van rel hmanh lai mu. Zeitintiah Jehovah covo le a mi le an si. Jacob cu a comi ro a si i ramcar hmun ah aa char i ramcar a lawng i a khing ruangmangnak ah khan a velchum ah um hnawh in a kilven hna i a mit falai bangin a cinken hna. Mupi nih a bu chung i a fale a thawhter hna i a fale cungah a thla a khawn bantuk le a thla kha zam in a lak hna i a thla in a cawi hna bantukin Jehovah lawnglawng nih a hruai hna. Ramdang pathian kha a sinah a um lo. Lo i thil chuakmi kha a ei khawh nakhnga a sannak vawlei ah a citter. Lungpi chungin khuailiti kha a dawpter i a hakmi lung i chiti hna he cawrual chungin a cawhnuk khal le tuurun chungin tuuhnuk a thaumi tuufa hna he Bashan ram tuupa le meheh hna le a ṭha bikmi facang buh he an ei i mitsur thisen hang kha an din. Pathian nih miphun ah a thim hna i culawng siloin an saltannak hmun in a chuahpi hna i ramcar ah mupi nih a fale a cawi bantukin a zohkhenh hna i a umpi hna i an herhmi vialte kha chambau loin a peknak kong Khakha hlaphuahtu Moses nih hin chantarmi hna sinah a van hngalhter ṭhanmi si a sunglawi ngaimi a si. Asinain caang 19 in 25 ah hin zeidah kha nan hmuh ṭhan tiah cun Pathian nih a thinhunnak kha a langhter ṭhan i Caang 15 18 ah hin cu tluk i Pathian nih a kilven i a cawm lio ah annih cu milem hmang in Pathian an Pathian kha an kaltaknak kong kan van hmu i ka van rel lai. Asinain Jeshurun cu thau in aa khon luaimai. Na thau i na cum i na miltor cuticun a sertu Pathian kha a mertak. A khamhnak lungpi kha zei ah a rel lo. Ramdang pathian hna hmangin a hamnak kha a thawhter i fihnungmi thil nih a thin kha a hunter. Pathian a si lomi khuachia hna sinah rai kha an thawi i an hngalh bal lomi pathian hna sinah a hnu a thar in a ummi pathian hna sinah nan pipu hna nih an ṭih bal lomi sinah khan An hringtu lungpi kha zei ah an rel lo. Na pa a simi Pathian kha na philh. Pathian hi zumh a tlak lio ah minung hi cu zumh a tlak kho hrim lo mu ti hi hlaphuahtu Moses nih a hla in mai chanthar hna hi a hloi hna i mai hla hi an ngaih an sak a si ahcun Aw, cuticun maw kan rak si tak ko ti hi lungfimnak ah hmang hna seh ti hi a duh ngah aimi a si ti kha kan hngalh a herh i cu ruangah caang 19 in 25 tiang ah hin Pathian hi zeitluk in a thin a rak hun timi kong kha kan van hmuh ṭhan i cucu Jehovah nih a hmuh a hmuh i a huat. Zeicah milem biak cu Pathian nih a huat tak mi si kha. Zeicahtiah a fanu le a fapa hna nih a thin kha an hunter. Anih nih an sinah kaa thup lai, zeitintiah a donghnak a si ti kha ka zoh lai tiah a ti. Zeitintiah aa merhmi chan an si i zumhnak a ngei lomi tefa an si. Pathian a si lomi hmang in ka hamnak kha an chuahter i an hruhnak milem in ka thin kha an hunter. Asinain miphun a si lomi hmang in ka ham hna lai i miphun hrut hna hmang in an thin ka hunter hna lai. A sullam taktak cu miphun ah ka thimmi hna hi. ka thim lomi Jentail miphun hna hmang bakin ka hamnak an sinah ka langhter lai i ham timi hnahchuah ka hnahchuahnak kha ka thim lomi Jentail hna hmang bakin ka langhter lai ti tiangin Pathian nih a chim ai. Zeitintiah ka chung thinhunnak cu a al i hell tone tiangin a kang lai. Vawlei nih a chuahpimi thil hna kha an kang. Tlang hrambunhnak zong kha a kang. An cungah rawhralnak kha ka thlawnh lai i an cungah ka thal kha ka thlah lai. Rawlṭam in an lotlau lai i a khami rawhralnak le rai nih a kangh hna lai. Anmah ralchan in saram hna kha ka thlah lai i leidip i rul sivai ka thlah lai. Lenglei ah vainam in hnawh hna lai i chunglei ah thlakawk bar in nungak tlangval hnuk ding lio le a sam a par dihmi tar hna he. Pathian nih hin a hamnak van langhter taktak tikah cun zeitluk in dah a thimmi miphun cungah a thinhunnak kha langhter. Khakha Moses nih hla hmang in chanthar hna a van hngalhter ṭhannak kha kan hmu i cuticun caang 20 le caang ruk le caang 20 le caang sarih karlak te ah hin Pathian kha cu tluk in a thin a hung nain zeitluk in dah a lung a sau. Ka van rel hmanh lai. An ral hna nih an i palh i kan kut kha santer a si i hi vialte hi Jehovah tuahmi a si naisai lo. A thin a hungmi ral hna nih an ti lai kha Pathian phang hlah ning law ka khuai cek hna lai i minung sinin anmah philh lonak kha ka hloh dih cang lai tiah ka ti ko hnga. Pathian nih cun tluk in milem an an pial tak i a thin a hung nain zeitluk in dah a thin a sau i a hngah hna. Ha kong kha ṭha tein a van lengter ṭhanmi hna hi nihin ah kan ca zongah sullam zeitluk in dah a ngeih. Jesuh Khrih thawngin Pathian fa sinak ro kan co. Thiang Thlarau in hammi Pathian fa kan si. Asinain a duhlonak kan tuah tikah hin Pathian nih chikkhat tein dan hi a kan tat lo i lungsau in ar kan hngah ning kong hi nihin ah kan theih ve hi a herh taktakmi a si ti kha kan theih a herh i cuticun caang 20 le caang riat in caang 34 tiang ah hin Pathian nih minung sining a van theihthiam ning Pathian nih a miphun hna kha tluk i amah kaltaktu a si nain minung hi a tling lomi an si ti hi Pathian nih zeitluk dah a theihthiam timi kha a hla ah kan van hmuh ṭhan i ka van rel lai i 28 in 34 tiang. Zeitintiah fimnak a ngei lomi miphun an si i theihthiamnak zong an ngei lo. Aw, hei fim hna seh law hihi an theihthiam lai i an hmailei kong kha an ruat ko hnga. A ṭhat khawh ning cu mu. Maw minung hna, hei fim u law mu, hei theithiam u law mu, ti si. An lungpi nih a rak zuar hna i Jehovah nih a rak mertak hna dah ti lo ahcun zeitindah pakhat nih thong a dawi hna lai i pahnih nih thong hra a zamtak hna lai. Zeitintiah an lungpi cu kan lungpi bantuk a si lo. Kan ral hna hmuhning zongah an misur ruang cu Sodom misur ruang Gomorrah ram ta a si. An misur hna cu mitkhatnak misur a si. A bor hna cu a kha dih. An misur hang kha rul sivai an a si i hmual a ngeimi rochok sivai a si. Cucu ka sin ka sinah pum in ka robawm chungah khenhchih an si lo maw? Minung hi Cu bantukin Pathian nih a cawm a zohkhenh i an ral vialte chungin a khamh lawng si an herhmi vialte thluachuah a pek. Cu buin an van mertak Cu cungah Pathian nih an cungah lungsaunak a van ngeihmi le a van theihthiammi hna hi hika Moses hla ah hin fel tein kan hmuh ṭhan tikah hin khuaruahhar Pathian a si i sihmanhsehlaw a caan a zat tikah cun zeidah kan hmuh? Tuzing ah thawk Bible kan relmi cu caang 35 ah rak lang cang cang. Zeidah si? Phuhlam le lehrul cu keimah tuah ding si. Pathian hi a herh caan ahcun phu a hlam ko, lehrulh ko. Lungsau in a hngah ko hna, a theihthiam ko hna. Asinain za cang seh a ti ahcun a lehrulh bak ko hna. Timi kha kan van hmuh ṭhan i phuhlam le lehrul cu keimah tuah ding a si. An dirhmun a derthawm caan ah zeitintiah an rawhnak hi an rawhnak ni kha a nai. An cungah a phan dingmi cu hmakhat te ah a phan lai. Zeitintiah Jehovah nih a mi le kha bia a ceih hna lai i a sinum hna zong a zaangfah hna lai. An thil ti khawhnak a tlau ti kha a hmuh tikah sal le miluat zong a tangmi an um ti lo. Pathian nih le a van rulh i teirul a van cham taktak tikah cun zeitluk in dah kha thil kha an can timi kha kan van hmuh i cuticun hika ah hin 42 tiang kha van pe thluahmah hmanh lai. Khuazei ah dah an Pathian himnak ah an kawlmi lungpi, an ralthawhnak thau eitu, an raithawinak thau eitu, dinawk raithawinak misur hang a dingtu hna cu rak tho in rak in bawm hna seh, nanmah himtertu siseh, tiah a ti hna kha. Nan pial hnawhchanmi a sinah rai nan thawinak nan Pathian cu kan lehrulhnak nih tho hna seh law in kham hna seh mu. Be-eng bak mah hi be-eng kan ti men Laimi ah be-eng kan ti mi si. Hla in be-eng zong hi a um bak ve ko mu. Tho hna ngat seh nan Pathian hna cu in khamh hna ngat seh. Nan raithawinak thau a eimi nan Pathian cu nih in khamh hna ngat seh mu. A van chim thluahmah ko. Kei keimah hrim hrim ka si hi thei u law keimah hlei in Pathian an um lo. Ka thah hna i ka nunter tawn hna, ka hliam hna i ka damter tawn hna, ka kut chung in a ka lakpiak kho ahohmanh an um lo dah kaw a ṭhat khawh ning him. Mah hi Thawngṭha bia Johan ah Jesuh nih a rak chim i, ka tuu nih ka aw an theih i an sinah zungzal nunnak ka pek hna. Ahohmanh nih ka kut chungah ummi an ka la kho lai lo. Hi tu a ka petu ka pa cu mi vialte nakin a ṭhawng deuh i ka pa kut chungin ahohmanh nih an la kho lai lo. Zumtu hi kut kut hnih bak i hummi kan si. Jesuh nih a kut in kan hum i cu hnu pa nih a kut in a kan hum si ṭhan i kut pahnih i hummi Jesuh kut le pa kut ummi kan si. Ho nih na kan chuh khawh lai timi kha Jesuh nih thawngṭha Johan dal hra khan a chim ti. Kha bia bak kha atu i kan relmi si. Aho nih dah ka kut chung an ka lak khawh lai? Ka kut chung a ka lak piak kho tu ahohmanh an um lo dah khawh. Zeitintiah van lei ah ka kut kha ka thlir i ka nunnak chalh in ka chim. A tleumi ka vainam kha har takin ka tat i ka kut nih biaceihnak kha a tlaih ahcun ka ral hna cungah phu kha ka hlam lai i ka hua a ka huatu kha ka lehrulh hna lai. Ka thal kha thisen in ka titer lai i ka vainam nih titsa kha a dolh lai. Thahmi le sal hna thisen he ralhotu hna lu in tiah ka ti, tiah a ti. Cu ruangah caang 43nak ah hin Pathian nih lehrulhnak a van tuah taktak tikah cun a miphun lawng si loin vawlei miphun vialte zong nih ka tuahmi an theih an i lawm lai timi hla kha tlang a van kawm cang ai mu. A hla tlang kawmnak ngai hmanh usih. Aw nannih miphun kip hna, a mi hna he i lawm tuah u. Pathian nih thil a tuah tikah Dinlonak in thil a tuah bal takin a hna thil mi Israel lawng si lo. Jentail miphun zong nih Pathian lianngannak kha an hmuh ahcun an i lawm ko la tiah a hla kha tlangkawmnak a van tuah i hi hla hi a hun dong. Cun cang 44 in 47 tiang hi ka van rel lai i Moses cu Nun fapa Joshua he an ra i mi vialte theih ah hi hla bia vialte hi an chim. Moses nih cu bia vialte cu Israel mi vialte sinah a chim dih in an sinah atu i nan sinah bia kan hngalhtermi hna ah hin nan lungthin kha chia u law hi rawl biafang vialte hi ralring te i i nunpi dingin nan fale kha nawl pe hna u. Zeitintiah nan caah a sawsawh thil a si lo. Zeicah nan nunnak a si? Co dingin Jordan varal nan kai tikah hi bia hna hi nih hin nan nun khua a sauter lai. Kha a hla bia hna kha Israel mi nih an te le an fa chin tiangin an chimh i ralring tein an i nunpi ahcun nan nun khua a sauter bak lai. Pathian bia hi ningcang tein kan cawn i kan zulh i kan i nunpi ahcun leicung zong ah hin kan nun khua saunak hi a rak si bak ko ti hika ah kan van hmu i le cuticun cang 48 in hi dal a donghnak ah hin kan hmuhmi cu zeidah a hong si ṭhan ti kha ka van rel lai i Cu ni lila ah Jehovah nih Moses kha a chawnh i, Moab ram i Jeriko ral den Abiram tlang thluan i Nebo tlang ah khin hung kai law, Israel tefa hna co awkah kan pekmi ram cu vung cuan. Cuticun na unaupa Aaron kha Hor tlang ah a thi i a phun hawi sinah kalpi a si bangin na kainak tlang ah na thi lai i na phun hawi hna sinah kalpi na si lai. Zin ramcar Kadesh i Meribah ti ah khan Israel tefa hna lakah ka cungah sualnak kha na tuah ruangah le Israel hna lakah na ka upat lo caah Hika bia hna hi chinchiah awk a tlakmi Moses a taksa a thihnak kong i zei ruangah dah Moses kha Kanaan ram lut kho lo na thih a tar ruangah a si lo. Ten ten theih ding. Hi hika zongah chim bak ko. Ka cungah sualnak kha na tuah ruangah le Israel mi hna hmai ah na ka upat lo. Meribah ti ah khan Pathian nih lungpi kha bia va chim law a chuak ko lai a ti lio ah bia a chim ti lo. A ṭhiangṭhunh kha ai lak, voikhat lawng tu le voihnih tiang a tuk. Kha hlan ah khan a biachimmi kha zei? Rau, lungkhong hna, ti kan in pek hna lai. Kha. Pathian nih ti an pek hna lai zong a ti duh ti lo. Amah amah tuah khawhmi, amah pek khawhmi bantuk na chim cang. Na ka upat ti lo. Kha ruangah khan na kal lonak si ti kha a van chimmi si. Cun tuzing ah hin dal 30 le dal thumnak ah hin zeidah kan hmu tiah cun Moses nih a thih lai ah Israel miphun hna kha phunkhat hnu phunkhat in thluachuah a pek hna. Mah kha kha si ko, thluachuah peknak. Mah hi Bible ah hin chinchiah awk a tlak ngaimi cu Noah nih khan a fale kha thluachuah pek hna. Fa upa belte chiat a ser i a naule pahnih kha thluachuah pek hna. Culawng si loin Abraham nih khan a fa thluachuah a pek hna kha ṭha tein kan hmu. Abraham fapa Isak nih khan ahodah thluachuah a pek? A fapa Jacob. Jacob nih ahodah thluachuah a pek? A fahniang Joseph. Culawng sin a tupa pahnih Joseph fale pahnih kha a thih lai te ah ka pa nih zeiti ka pa na tu le pahnih thluachuah pe ta mu. Aw ka le thluachuah pe. Cucaah cun Bible ah hin chinchiah awk a rak tlakmi cu upa tar nih an fale an tu le thluachuah an pekmi. Mah hi kan i cawn zongah a ṭha tuk. Zeicah Pathian minung cu Pathian nih amah muikeng in a kan ser. Amah lo in kan ser. Cu hnu ah kan nih hna cu atu ah Jesuh Khrih thawng Pathian fa sinak ro comi kan si. Thluachuah hmumi kan si. Cucaah kan ka in bia hna hmang zong hin kan te kan fa kan tu lei thluachuahnak kha zong kha hika Moses nih thluachuah a pekmi hna hin kan hngalh a herh i kha hika thluachuah a pek hna timi kha cang khatnak van rel lai. Hi thluachuahnak hna hmang in Pathian mi Moses nih a thih hlan ah Israel tefa kha thluachuah a pek hna. Sinai tlang in Jehovah cu a ra i Seir an sinah a pok. Paran tlang in a ceu i mithiang thong hra sinin a ra. A orhlei kut ah an ca almi nawlbia kha a um. A simi kha a dawt hna i a mithiang vialte kha an kut ah an um. Na kehram ah an ṭhu i mikip nih na bia kha an co cio. Moses i nawlbia a kan pek i Jacob mibu kha ro caah a kan pek. A van ti hnu bak ah khan hmasa bik ah Jeshurun ah a van timi Jeshurun timi a dingmi tinak bak si mu. Amah cu siangpahrang a si i Israel hi an din ahcun Pathian kha zeidah can an siangpahrang a si i mibu hruaitu hna an i pumh tikah Israel miphun vialte hmunkhat ah an i pum. Cucaah cun Reuben fa upa bik thluachuah pek. Reuben cu thi loin a nun khua sau seh. Zei ruang ah dah hi thluachuah hi a hmuh? Zei zei ruang ah Reuben hi thi lo na ti? Reuben hi a thi a herhnak zawn zeidah si kha kan cawn mi zeidah kan hmuh? Nawlbia dangdang ah khan thlah ding list a telmi ah khan zei si? A pa nupi a ipimi cu thah ding. Reuben zong thah ding si. Asin an thah cun Israel miphun 12 kha phun khat a bau cang. Cu ruangah cun hika i Moses nih Reuben thluachuah pekmi hi Reuben cu thi loin kha a pa nupi a ipi nain Pathian vel nih cun a ngaithiam i thi loin nunter sehlaw asiloah a mi kha tlawm hna hlah seh tiah a ti. Reuben thluachuah a pek. Cu hnu ah pahnihnak ah Judah thluachuah a pek. Cun Judah kong ah hitihin a chim, Jehovah Judah aw, Judah aw cu ngaihpiak law, amah cu a mi le hna sinah luhpi, a kut kha a caah a tlingmi si sehlaw, a ral hna dopitu si ko seh, tiah a ti. A thluachuah hi an ṭha tuk pakhat hnu pakhat nanmah nan va rel lai maw tu zing ah hin kan chim dih khawh lai lo nanmah tein va rel hmanh u. Pathumnak Levi thluachuah pek. Levi na kong ah na thumin le na urim cu na mithiang hna sinah um seh. Mai thumin le urim hi tlangbawi angki ṭang bak ah an chiahmi si. An orhlei le kehlei ah mai thurim le thumin le urim he chiahmi si. Kha kha tlangbawi lawnglawng nih an ngeihmi si. Kha na thurim le na umin kha na mithiang hna, na miphun hna sinah um seh law. Masa na hniksakmi le Meribah tiah an namchihmi kha a nu le a pa nih ka hmu bal hna lo tiah a titu nih khan a unau hna zong a hngal hlei lo, amah fale hmanh a hngal hna lo. Zeitintiah na bia kha an pom i na biakam kha an i nunpi. Na biachahnak kha Jacob kha an cawnpiak lai i na nawlbia kha Israel an cawnpiak lai. Na hmaiah rimhmui kha an chiah lai i na biakṭheng ah pum khangh thawinak kha an khangh lai. Jehovah an chawva kha thluachuah pe in an kut rianṭuannak kha rak pompiak law an ralchanhtu hna kongah do hna. Amah a huatu kha a cawlcanghnak an cawlcang ti nak hnga lo tiah a ti. Levi mi thluachuahnak a peknak ah hin nawlbia cawnpiaktu an si. Nawlbia a leitu an si. A bik takin lungtlap panga a pahnih a ṭialmi nawlbia pahra kha Levi mi lawnglawng nih an zohkhenh mi dang nih tawngh phung si lo. Khakha midang sinah cawnpiaktu si caah Moses nih Levi mi thluachuah a peknak hi ai dawh bakmi nihin ah kan pastor pawl hna hi kan co dingmi thluachuah an rak si. Kha zong kha Kan nih pastor timi evangelist timi Pathian biatak midang sin phuangtu, cawnpiaktu, Pathian mi le turun cawmtu ding kan si caah thluachuahnak hleikhun hi pi Reuben le vei thluachuah a pekmi hna kha mu Judah thluachuah pekmi nakin Levi thluachuah pekmi hi zeitluk in dah ai tlawm tam timi zong hi ṭha tein caang 8 in caang 11 tiang bak kha si. A caang mun Caang 12nak ah cun a palinak Benjamin kong ah kha Benjamin nih thluachuah a hmuhmi hi zeidah a si? Jehovah dawt tukmi cu amah ah him tein a um lai. Nitlak tein a kilvengtu a liang karlak ah a um lai. Benjamin cu Israel mi thlah lakah fa ngakchia a si i a pa zong nih a rak dawt tuk ruangah u le sinah kal a sian lomi kha si i cu ruangah cun him tein hi Benjamin miphun i um hna sehlaw ti khan thluachuah a pek hna i panganak Joseph kong ah Joseph hi sau nawn thluachuah a pek ṭhan ve mu caang 13 in caang 17 tiang si. A ram cu Jehovah thluachuahmi a si. A sunglawimi van lei thil dapti le a thukmi ti tiang i ti hna hna he, a sunglawimi ni theitlai hna he le thla nih a chuahpimi a sunglawimi thil hna he, hlanlio tlang hna chungin a sunglawimi thil hna he, zungzal a hmunmi tlang a sunglawimi thil he, vulei le a cungah a sungmi thil he, burbuk i a ummi duhpiaknak he thluachuahnak cu Joseph lung cungah phan ko seh. A ṭhat khawh ning cu lei lei lawng salon van lei thlapa thluachuahnak tiang a hal piak. Van ah hi Joseph kong kha ṭha tein a tuanbia atu hi Joseph kong cauk hi ka sinah um i cucu aa thupmi lamthluan tiah a cauk min a si. A ṭha tak i ka rak kuatmi zong ah hin aa tel te lai i lamṭhat te ka rak kuat lai i nan rak rel te lai i Joseph hi thluachuahnak tampi a pek. Vulei le a cungah a sungmi thil le burbuk i a chuakmi thil tiang ti kha mu. Caang 17nak a sunparnak cu hrin hmasatmi cawfa sunparnak bantuk a si. A ki cu fungtum ki bantuk a si. Cu nih cun miphun kip kha van hram deng tiangin a suk hna lai. Annih cu Efraim thonghra an si i annih cu Manasseh thonghra an si kha. A fapa pahnih Manasseh le Efraim tiang kha hika Joseph thluachuahnak ah hin a telh chih timi kha philh hlah, philh hrimhrim hlah si mu. Nak Zebulun Zebulun kongah Zebulun nan vah vaihnak ah i lawm to tein Zebulun hi thluachuah a pek. Cuticun a tangah Isakar zong hi a van pe. Isakar na puan thlam ah i lawm. Tlang ah miphun kip kha an kawh hna lai i cuka ah dinnak raithawinak kha an pekchanh lai. Zeitintiah rili umnak cotu an si i thetse lak i aa phummi rosung cotu an si lai tiah a ti. Atu ah hin Israel mi ramcar thetse tang ah hin zeidah um? Oil. Oil tam. Pathian nih a rak phum. Arab zong an rumnak cu thetse thetse ram thing um lonak tang ah khan oil tam tuk a rak. Kha hna kha hika ah hin Isakar thluachuahnak a co dingmi ah hin telhchih a hung si. Pariatnak ah Gad Gad kongah Gad hna a kartertu cu thangṭhat si ko seh, chiandeih nu bangin khua a sa i a ban kha a thleh i a lu in bawi luchin kha a thleh. A ṭhatnak bik kha a caah a thim, zeicahtiah nawlbia petu covo kha chiahpiak a si. Mibu hotu hna sinah a ra i Jehovah biaceihnak dik kha a zulh, Israel he a biaceihnak kha tiah a ti. Hika ah hin fel tein Gad kong ah a chimmi cu a dikmi biaceihnak cungah aa lawmmi a si caah thluachuah hmu seh. Pakuanak Dan Dan kongah Dan cu chiandeih fa a si i Basan in a rung zuang lai tiah ti. Tawi tein hika ah Dan kongah thluachuah pek. A pahranak ah Naphtali. Naphtali kong ah aw Naphtali duh piak i a lung a tlingmi le Jehovah thluachuah i duh a dimmi thlanglei le nitlaklei kha co. Hika ah Naphtali nih an co dingmi ro lakah thluachuahmi cu chak thlanglei le chaklei nitlaklei in thluachuahnak a rami kha Pathian sinin na co lai. Hleikhatnak Asher kong. Asher kong ah Asher cu fapa ah thluachuah bikmi a si. A unau hna sinah mithmai ṭha kha hmu sehlaw chiti ah a ke hnim seh. Na kedan kha thir le dar a si lai, na nun chung ni bangin a na ṭhawnnak zong a si lai, tiah a ti. Nangmah bawm dingin van hna aa cit i sunlawinak le khuadawm ah aa citmi Jeshurun Pathian bantuk ahohmanh an um lo. Zungzal Pathian cu na tlunnak a si i na thuhnak thuhnak a si i tanglei ah zungzal ban a um. Na hmaika i a ral kha lo lakin a vahter hna i hrawh a hrawh dih hna, tiah a ti lai. Hika Aser kong thluachuahnak kha a van lim in zeidah a peh? Israel mibu an dihlak caah Israel cu him tein khua a sa lai, Jacob tikhor lawnglawng facang le mitsur hang thar ram kha a luang lai. A van hna nih dapti zong an, an tlakter lai. Na van a ṭha, aw Israel, nangmah bantuk Jehovah nih a khamhmi ahodah um bal? Nangmah bawmtu phaw le na sunparnak vainam a si. Na ral hna na sinah an i pe lai i an hmun sang kha na cil lai, tiah a ti. A donghnak ah Moses nih thluachuah pekmi cu an miphun dihlak komh in a min tlaitu cu zeidah a si? Jacob, Israel. Israel timi cu Jacob min kha Israel ah thlen a si caah Jacob na si ti lai lo, Israel na si cang lai. Kha miphun dihlak komhmi thluachuahnak a van pekmi in Moses nih hika thluachuah pekmi kha a van donghtermi a si. Le cuticun a dal donghnak bik atu kan hung phan i mah hi dal donghnak bik hi Moses thihnak kong a si caah mah hi cu Moses nih a ṭialmi zong a si lo ti zong hi kan theih a herh. Mah hi Joshua nih a ṭialmi a si lai tiah Bible dothlattu nih tampi nih an zumh. Zeicah mah thihnak kong kha mah nih ṭial phung si lo i ka thih tikah cun ka thihnak kong cu a thi lomi nih an rak ṭial lai. Cucaah Moses a thihnak kong a ṭialtu hi amah Moses si ti loin amah rian a changtu ding Joshua nih hin hi nawlpek ṭhannak dal 30 le dal li a ṭialmi si la. Ti an zumh i tlang ah a tarmi cu Nebo tlang ah Moses a thi timi kha kan van hmuh i kha ka rel hmanh lai. Cuticun Moses cu Moab nelrawn in Jeriko ralden Nebo tlang, Pisgah tlang par ah a hung kai. Cun Jehovah nih Gilead ram vialte Dan tiangin a hmuhter, Naphtali ram, Efraim ram le Manasseh ram vialte, Judah ram vialte le nitlaklei rili tiangin, thlanglei ram le ungkung khualipi Jeriko nelrawn Zoar tiangin. Jehovah nih a sinah, Hi ram hi Abraham, Isak le Jakob sinah na tefa ka pek hna lai tiah chiatserh in ka rak kammi cu a si. Na mit in kaan hmuhter, asinain cuka na kal lai lo, tiah a ti. Lungleng ngaingai in hika hmanung bik Pathian nih Kanaan ram Abraham le Isak le Jakob sinah a rak kammi ram atu i kum sawm a hruaimi hna a tlawm bik ah minung tingkul hrawng a simi nih a rauh hlan ah an va lui an co hngami ram cu a mit in tlangpar in a conhter i a hmuhter hnuah zeidah si cang nga nak ah Cuticun Jehovah sinum Moses cu Jehovah bia ning tein Moab ram ah a thi. A thihnak ram hi ṭha tein a ṭial. Chinchiah awk a tlak tak. Moab ram ah a thi. Caang ruknak. Cun Beth Peor ralden Moab ram nelrawn ah a phum. Mithi cu kan phum zungzal. Phum timi a vui ti zong in leh khawh a si. A mithi cu a si khawh ahcun kan phum hna. Tulio kan Kawlram belte ah hin phum a tong lomi mithi an tampi. Naite Thantlang i an i dohnak a thimi zong kanmah khuami zong pahnih an i tel ve. Pakhat cu a ruak an lak khawh i pakhat cu atu tiang an lak kho lo i an phum kho lo. Atu hi ralkap nih an khangh dem cang lai tiah an zumh. Phum an tong lomi zong. Hi hika Moses cu a thi ti lawng si lo i an a phum. A phumnak ram zong hi a hmun fel tein a chim. Beth Peor ralden kha. Beth Peor timi hi zeidah si tiah cun hika Moab miphun nih an pathian caah biakṭheng an rak tuahmi minthang bakmi mah cu Beth Peor ralden bak ah cun phum a si i Tlangruak donghnak sinain a thlan cu nihin ni tiangin ahohmanh nih an hngal lo. Mai khuaruahhar ngaingai si. Ziah kha tluk mi minthang pa thlan hi an hngalh hnga lo ti kha. Zeidah chan si hnga? Biangaitu hna nih biahalnak zong ah thaizing zong ah tuah i zuam hnik mu. Zei ruangah na kha tluk mi minthang pa thlan kha hngalh a si lo. Thlan um ti an hngalh lo timi kong kha. Cang sarihnak Moses cu a thih ah kum zal kum 20 a si. A mit a mui lo i a tha zong a ṭum lo. Khuaruahhar ngai si. Kei cu atu hi Moses kum zat ceu hmanh zat ceu ka van lonh lawng a si ka mit hi atu hi mit hmaan ka poih ahcun ca zong ka rel kho ti lo. Cucaah cun Moses cu Pathian mi hman bak a sinak cu kum zal kum 20 a si a thih ah khan a mit a mui lo, a mal lo, a khuamuh ning a ṭha tein a hmuh. Ne, a tha zong a ṭum lo. Khuaruahhar si te Pathian mi cu thazaang thar an la lai, mupi bang an zuak lai, thazaang thar an lak lai ti cu Moses cungah hin a fiang cem ti. Cang riat, cuticun Israel tefa hna nih Moses cu Moab nelrawn ah ni 30 an ṭah. Mah hi ni 30 ṭah hi phung ah an rak i neihmi pakhat si. Mu. Jacob a thih zongah khan ni 30 bak an rak ṭah kha. Cu ruangah cun Jacob a thi i a fapa Joseph nih khan Egypt siangpahrang ah hal nawlnak a tuah i kha ka pa ruahkhumnak ka tuah lai mu ti e ti a sian an tuah i ni 30 an ṭah i an khuaruahhar tuk i ruakhumnak lianngan bik tiah Egypt mi hna nih min zong an bunh. Ni 30 ṭah hi Moses zong cu ni 30 bak Israel mi hna nih an ṭah i cuticun Moses ṭahnak ni hna cu a dong. Ha. Cangkua Nun fapa Joshua cu fimnak thlarau in a khat. Zeitintiah Moses nih a cungah a kut kha a chuan. Ṭha tein ruat u law. Hruaitu nih hruaitu thar sinah an lucung kut chuan timi hi thil menmen a rak si lo. Cucaah cun Paul nih khan Timote sinah ca kuat tikah zei mi lucung ah hin khulrang tuk in na kut chuang hlah mu. Kut chuan i sullam a neih tuk caah ningcang loin hmang hrimhrim hlah tiah Paul nih Timote. Lucung i kut chuan i thlacam timi hi sullam a rak neih ning hi ka ah kan hmuh. Jehovah nih Moses sinah nawl a pek bangin a tuah i Israel tefa hna nih a bia kha an ngaih. Asinain cu ri in Jehovah nih hmaitonh tein a sinum vialte hmai le a sum profet kha Israel mi lakah an chuak ti lo. Khuaruahhar ngai simi donghnak cu lo ti na dong cu. Kan Bible cawnmi lo ti na dong i cu si dah si. Moses bantuk hruaitu kha an um ti lo. An chuak ti lo. Cucaah hruaitu lian ngan bik an rak tinak hi amah bantuk kha an um ti lo caah si. Amah bantuk a rak umnak san ah hruaitu lian ngan bik bik kha si hnga lo bu. Hruaitu lianngan cu an tam tuk vawlei cungah. Asinain bik timi cu pakhat lawng. Aho? Moses lawng. Pathian nih hmaitonh tein bia a ruahmi cu Moses lawng si. Khuaruahhar a tuahmi vialte kha atu kha kan cawn cangmi kha philh lo mu. Khuazei Moses nih khan khuaruahharnak kha zeizat dah tuah kha? 20. 20 bak a tuah i mah kha kha atu study Bible i catlap number 365 nak pakha hi a tuahmi khuaruahharnak a min le a Bible caang zong kha a dihlak in hi ka tar dihmi study Bible ka tuah dih ka hi a um dihmi. Cucaah cun Moses bantuk hruaitu hi vawlei cungah Moses hlan ah an rak um bal lo i Moses hnu zongah nihin ni tiang an um lo i hmailei zong a vawlei dong tiang zongah an um ti lai. Cucaah Deuteronomy cauk a donghnak lo tiin a dong. An um ti lo, an chuak ti lo. Amah bantuk minung kha an um ti lo ee. Kan Bible ah hin a dong. Kha zeitluk in dah a sunlawi i a ṭhat. Tuzing ah hin Moses cauk panga kan cawn khawhmi hna hi Pathian zaangfahnak lawng thawng lawnglawng si. Kei zong hi a min ah cawnpiaktu bantuk ah ka si ka um nain mu. Kei zong mah bantuk in ka cawng cuahmah ko. Tutan kan cawnmi zong tampi Pathian bia ah thazaang thar ka la. Ka theih tharmi zong tampi a um. Zeicah? A min ah cawnpiaktu ka si tikah cun timhlamhnak ka neih a hau. Timhlamhnak ka nei, ka rel thla ka cam tikah tampi kei zong thluachuahnak ka hmu i nannih zong nan hmuh lai hi ka zumh i Moses cauk panganak a dong ai. Mah kan cawnmi vialte hi Pathian nih kan dihlak ca a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Tikhan thaizing cu biahalnak le bialehnak in caan kan hmang lai i cu hnu ah zeitindah kan kal lai? Mai Bible cawnnak hi kan donghter lai maw? Kan pehter lai dah? Kan peh rih lai dah? Timi hna kha kan i ceih ṭhan lai. Thaizing zong kan i ceih ṭhan lai, kan i tong ṭhan lai i kan cawn ṭhan ding a si ahcun Biakam Hlun hi chikkhat te van kal ta usih law Biakam Thar cauk pakhat khat ah lut usih law ti zong kha ka thinlung a um ngai i khakha a ṭha si ahcun cun Biakam Thar kan luh tikah hin Efesa cakuat kha kan rak cawng cang i Efesa cakuat pawngte hin cakuat pakhat biapi ngaimi um i cucu Galati cakuat si. Galati cakuat khi ka hrin ṭhan bak i Baibal ka rel in a kum nganak hrawng ah a hram thok in a dong tiang zoh loin ka rak chim khawh. Galati dal ruk khi tuk bakin dal ruk a si nain ka chim khawh ko. Pathian zaangfahnak thawng si. Zoh loin ka rak baihat mi cauk pakhat cu Galati si. Atu ka baihat kho ti lo. Cucu Mizo holh in si. Mizo holh ahcun za 90 hrawng cu ka theih ko rih. Asinain Lai holh i ahcun ka thei ti lo. Mizo holh ka baihat bantuk ka baihat ti lo i Pathian nih rem a ti nanmah zong nih rem nan ti si ahcun Galati cakuat hi zohpi kan duh ngaingai hna. Zeicah ti ahcun Galati cakuat cu nawlbia le zaangfahnak timi ai ṭhennak cauk pakhat si. Cucu Laimi caah hin a biapi ngai ti zong kha ka hmuhmi cakuat pakhat si. Zeicahtiah Laimi hi nawlbia le zaangfahnak ṭhen a thiam bak lomi kan si i kan fonh chih lengmang khi tikin cu ruangah cun Pathian nih rem a ti ahcun mah kha hna kha kan zoh te lai i ram cam lai nanmah nawl zong cu a si lai cu. A biapimi cu Bible cawnnak hi kan pe thluahmah lai maw? Kan i din rih lai dah? Timi te. Kan pe ding a si ahcun zei Bible dah? Keimah nih cun Biakam Thar ah kal a ti ka ti nanmah le in teh a ngaitu hna nih teh a cu cu si ko seh nan timi a poi bak lo kha zong kha a her kan ti awk ko lai timi zong kha i thei hna si law ti kha van sa ta duhmi hna si. Amen. Ah, a ṭha taktak si. Hallelujah. Kan lawm hringhran ka pa si. Ah, thaizing ah khan fiang fai tein ah hika hin ah hal ding cu a tam leng luang ko hme teh zei tiah ah ai thup deuh mi tete zong kha um lai i cun le ka pa nih khan fiang taktak in a kan chim ah a chung bia kha luh ding tete kha ca coih viar a herh deuhmi kha cute kaltak awk a ṭhami kha khan a kaltak i kha ta khan a herhnak tete le kan fian khawhnak hnga ding ca khan khuaruahhar in a kan thim piak i kan i lawm tuk. Nan fiang cio lai i thluachuah nan co cio lai tiah zumhnak ka nei. Kei cu khuaruahhar in atu Genesis in Deuteronomy tiang ka ti lai tete hramthawknak in nawlpek ṭhannak tiang he kai fiang. I kai fiang ka ti tikah atu tan kan cawnnak ah mu i Bible cu kan cawn deuhdeuh ahcun ka pa hmanh nih cun ka cawng cuahmah a ti rih caah khan zei kan ti lai mirang mirang holh a ummi cu success never end timi kha an nei i success never end ti si caah khan a hlawhtlinnak timi cu fiannak ah khan a can ca a um caah khan te i tampi thluachuah nan co cio lai ti zong kha zumhnak ka nei. Cun le Galati cu zei ruangah thla kan cawn duh lai lo i atu a fawinak chim cun te Sadusi mi hna nih an zumhmi panga fi cu kan van lim cang le Sadusi Sadusi zumhnak cu kan van lim cang tinak si i vei ah Biakam Thar lei kan kal ding ding zong cu ho paoh nan ngeih cio lai ti zong kha zumhnak ka nei. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan zaangfah si cun thaizing tu cu biahalnak le khatakhan vei ah Bible i fian lo deuhnak tete i halnak le i lehnak khan te ka pa nih caan a kon ko ca khan kha khan kan caan kan hmang te lai. Aho cio paoh nan hawi le zong rak chim hna u. Hi tluk i a sunglawi mi caan tan kho rak i zuam cio u. I ka pa he kum khua lei zong upat cang caah khan te hi ka zawn i a no lio le a ṭhawn lio le khi a thluak a ṭhat lio ah hin tampi nan hngalh lomi kha fian i zuam cio hna si timi kha ka zawn hin sau nawn te van chim ka duh. Ka pa biafun tom na duh si le van fun tom ṭhan rih ko law cuticun thla kan campiak law thaizing to kan tong hna lai. Ah, fun tom ding la um lo e lawmhnak biachim ka si ko e Pathian bia ṭha ten kan cawng kho hna i Moses cauk panga kan lim khawhmi hi a sunglawimi si. A chung bia thluachuahnak tampi nan hmuh cio lai tiah ruahchannak ka nei. Biakam thar ah uk nih kan rak kal cang. Biakam hlun ah uk nga, uk sarih kan lim cang tinak kha rak si. Cuticun atu hi Pathian lamhruainak hi bantukin kan comi sunglawi ngai ngai i keimah na hi ram hi ṭha deuh sehlaw America hin na ra ko lai tiah a ka sawmtu hin Khrihfabu pathum an rak um nain atu tiang hi Pathian nih ram ti rih lo si lai cu. A takin US na hi voikhat te hi cu ka thih hlan ah kal kho ning law ti zong cu saduh ka rak that bal. Li Pathian nih rem a ti ahcun cu zong cu tlam a tling ko lai i cu a tlin lo hmanh ah atu i Zoom hmangin online in Pathian biatak kan i ruah khawhmi hi a sunglawi tuk mi si. Mah khakha nan sin i ka rat tluk bak si ko. Nan sin zong a ra ning law kei cu ka chim dingmi cu Pathian bia si ko. Pathian biachim kha Pathian nih a ka fialmi a si i tuzing zan hna kha kan ram dohthlennak kong ah hin biaruah kan in duh ti a kei cu nai zi kong cu ka rian si lo eh. Pathian bia chim dingin Pathian nih a ka fial i an ti. Kha kong kha cu ka rian si deuh lo ka ti. Atu hi ke khuaisi pakhat ministry pakhat zong nih khan zarhte zan paoh le cacawn ning a zan paoh hi kan duh e kan herh e zeitin an ti. Ah, Lungmili ministry ah Bible cawnnak kan nei lio si. Khakha kan ngol hlan cu a si kho lai lo tiah nih rak le cang nai si zong cu. Cucaah cun Pathian nih rem a ti nakin kalṭi hna usih law Pathian bia hi i ruah lengmang hna usih ti kha kan cah duh hna i kei hi taksa lei in upat lei ka panh. Sinan Pathian nih lam a ka hruai. Atu kum 71 ka si tiangin Pathian bia chim khawhnak ka ngei. Atu hna hi bantuk online nai cu ṭhut bu tein kan hei chim kho i hi bantuk hi Pathian nih a khanmi bak a si ti kha ka ruah caah Pathian biatak cawng lengmang hna usih. Nan hawile zong chim lengmang hna u, i ruah lengmang usih ti kha a donghnak hin an sin i biak chim duhmi si. Pathian nih thluachuah nan dihlak in pe ko hna seh. Amen. Thla na kan campiak tha lamang pa. Thla ka cam lai mu. A thiangmi ka pa kan i lawm tuk. Na sal Moses hi leicung i minung vialte lakah hruaitu lianngan bik tiah kan theihmi hmaiton i bia na rak ruah i a thih hnu tiangah a ruak hmanh nangmah nih na rak vui ti kami kan hmu i cu pa a kong le a Baibal ca uk nganak tiang cawn khawhnak caan ṭha na kan pek kan i lawm tuk. Na bia a ngaitu vialte cungah na bia thluachuahnak tlung seh law thaizing zongah biahalnak le lehnak cu hnu zong i kan cawn ṭhan laimi na bia vialte hna hi kan caah thluachuahnak van luhnak hi a can khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai. Kan hmanmi seh thilri le minung kutchuak thil a simi internet line te hna zong hi kan tlaihpiak hram ko. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk ee ka pa. Nan dihlak in mang ṭha u. Amen. Amen.